par-delà les hautes montagnes et les mers sans fond, un tout petit village entouré de champs de blé jaunes comme l'or. Et dans ce village vivaient 3 frères. L'aîné des 3 frères était un gaillard plus malin qu'une fouille. Le second ne le cédait guère au premier pour la rue. Quant au troisième, c'était un garçon sans malice, bon comme le bon pain, gai comme le pinson. Il s'appelait Yvan, mais on l'avait surnommé Simplet. Or, voilà qu'un beau matin, les 3 frères trouvèrent leur champ de blé tout saccagé. Les beaux épis couchés, brisés, piétinés. Et il en fut de même le matin suivant et le suivant encore. Dont venait ainsi la nuit dévaster leur champ et mettre à mal leur précieuse récolte. Les 3 frères résolurent d'en avoir le cœur net. Un soir, au lieu d'aller se coucher comme à l'accoutumée dans leur chaumière, ils sortirent sans bruit pour monter la garde autour de leur champ de blé. Sur la colline, Simplet, ouvre bien l'œil et ne t'avise pas de dormir, tu m'entends? Et ne piétine pas le blé au passage. Nous nous posterons ici. Les voleurs n'ont qu'à bien se tenir. Ah, allez, va vite. Que d'étoiles, et comme elles brillent. 1, 2, 3. Jamais je ne pourrai les compter toutes. 3, 4, 5, 6. Les doigts de mes 2 mains n'y suffiront pas. Que vais-je faire? 6, 7, 8, 9, 10. Libre, Simplet. Pour récompenser l'heure, je te donnerai 2 chevaux plus rapides que le vent, plus vifs que le vif argent, à la robe couleur de nuit et à la crinière colorée.
Les 2 chevaux couleur de nuit, Simplet, tu en feras ce que bon te semblera. Mais garde-toi de te séparer du 3e, du petit cheval bossu. Je te le donne pour que tu aies toujours un ami fidèle. Il t'aidera dans le malheur, te conseillera dans le besoin. Adieu, Simplet. Merci de m'avoir laissé partir. Je reprends ma course. Oh! Bon voyage! Mais ne reviens plus dans notre champ! Теперь хозяину негде лечь, как мне пьяному хмельному буйную голову сберечь. Эх, топни нога, не жалей сапога, пьяным морем по колено, голова недорога. La perlue. C'est notre frère, c'est Simplet, avec 2 superbes chevaux. Votre robe couleur de nuit ne vous ai-je pas assez abreuvé et nourri? C'est le diable lui-même qui me les a volés. À quoi bon accuser le diable? Ce sont tes frères Simplet qui ont emmené les chevaux. C'est un grand malheur. Mais ne pleure pas. Ne suis-je pas là pour t'aider dans le malheur? Monte vite entre mes 2 bosses. Et tiens-toi bien. C'est beau, quel éclat! J'en suis éblouie. Oh! Il y a bien de lumière dans cette plume. Comme elle brille, hein? Et ça ne brûle pas, ça ne laisse pas de fumée. C'est tout simplement une plume de l'oiseau de feu.
Et tu serais bien étonné si je te disais toutes les propriétés magiques de cette plume. Mais ne te laisse pas tenter, laisse-la à l'endroit où tu l'as trouvée. Si tu l'emportes, à moi, Simplet, elle te vaudra bien des soucis. Tu voudrais que je laisse cette jolie plume dans la forêt? Voilà un conseil que je ne suivrai pas. Oh non! À ta guise. Mais rappelle-toi, Simplet, rappelle-toi, je t'aurais prévenu. Je t'aurais prévenu. Approchez, bonnes gens, approchez, voyez, faites votre choix, il y en a pour tous les goûts. Arrêtez-vous, belle dame, admirez mes velours, mes voiles, mes swatchines et mes brocards de perles. Renard bleu, renard blanc, renard noir, manchon d'hermine, petit gris, toque de martre, zibeline. Semble pas, licou, fouet, longs et courts. Vous faut-il des gourmets, des morts, des assiettes, frites, des rivières, museroles, panures. Les pains d'épices sont les meilleurs, goûtez-les. Nicolas, caramel, macarons, chaussons pour les enfants sages et même pour les autres. Dans son beau carrosse doré, voici venir le roi lui-même. Accompagné de son confident, le méchant palefrenier. Quel attelage, comme il piaffe. Par ma barbe, il me faut ces 2 chevaux. Oh, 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 oh. À qui sont-ils? Allons, répondez. Allons, à qui appartiennent ces bêtes? À moi! Ces 2 chevaux sont à moi. Ils ne connaissent d'autre maître que moi. Non, ils sont à toi. Je suis acheteur. Combien vends-tu le classe? Je ne le vends pas, je les chante. Et que veux-tu en échange, morveux? 2 fois 5 bonnes pièces d'argent. 1 fois 5 et 1 fois 5, ça fait 10. Hein, c'est ça? Oh, tu me parais bien exigeant. Hein? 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 Allons, tape là. Porte-clés. Voilà, qu'on le paye. Et toi, faquin, au lieu de bailler au corneille, occupe-toi donc des chevaux.
rien à faire. Je vois qu'en effet ces chevaux ne veulent connaître d'autres maîtres que toi. Puisqu'il en est ainsi, il va falloir que tu les accompagnes dans mon palais. Je te ferai donner ceinture et grande toque et tu prendras place derrière moi, dans mon carrosse. Tu seras premier palefrenier de mes écuries. Entendu. Tant qu'à faire, j'accepte votre offre, si. N'est-ce pas soigner, nourrir, étrier, penser, bouchonner vos chevaux? Silence, patin! Tu n'as que ce que tu mérites. Dorénavant, tu seras sous les ordres de Simplet. Allons, Simplet, premier palefrenier de ma majesté, je te donne l'ordre de mener les chevaux à l'écurie.
Tu ne pourras pas m'échapper, Simplet. Cette fois, je la tiens, ma vengeance. Que vous dormez, Simplet complote et vous trompe. Il a entre les mains des trésors que vous ignorez, plus précieux que l'or et les pierreries. Voyez, c'est une plume de l'oiseau de feu. Et se vante à qui veut l'entendre, qu'il lui suffirait de prononcer un mot, rien qu'un mot, pour que l'oiseau de feu lui-même apparaisse dans votre palais, ici. Et là, par ma barbe qu'on m'amène Simplet, il verra ce qu'il en coûte de se moquer de ma majesté. Sais-tu pourquoi nous t'avons fait appeler, Simplet? Il va t'en cuire d'avoir abusé aussi longtemps de nos bontés. De quel droit, maraud, dissimules-tu un trésor à ton roi? De quel droit gardes-tu une plume de l'oiseau de feu? Vous me la volez, si en miséricorde. Oh, je ne pensais pas à mal, je vous le jure. Nous sommes de joyeuse humeur aujourd'hui. Nous te pardonnons. Tu ne seras pas pendu. Oh, vous me pardonnez, sire. Mais ne te réjouis pas si vite. Il te faudra gagner notre clémence. Il est encore venu à nos royales oreilles que tu te faisais fort de commander à l'oiseau de feu lui-même. Et que d'un mot, tu le ferais venir dans notre palais. Que la foudre me frappe à l'instant si j'ai jamais tenu de pareils propos. Silence, maraud. Écoute bien ce que je vais te dire. Si dans 2 jours l'oiseau de feu n'est pas dans la grande salle du trône, j'en jure par ma barbe, combien même te serais-tu caché au fond des mers profondes, je saurais te trouver et je te ferai empaler sur place. Hors d'ici, drôle, faquin. Tiens, à ton tour de pleurer. Elle m'a fait écouter, Simplet. Je ne te donne pas de mauvais conseils. Mon petit cheval bossu, pardonne-moi. Que vais-je faire à présent? L'on va me faire empaler. Rassure-toi, Simplet. Ne suis-je pas ton ami? Je suis là pour t'aider en cas de besoin. Ce n'est pas là une grande affaire. Des malheurs bien plus terribles nous attendent encore. Ne te mets pas Martel en tête. Prépare une auge remplie de froment blond. Un baril de vin doux. Couche-toi et demain, sitôt que le jour commencera de poindre, nous nous mettrons en route.
la nuit, le drôle se fait attendre. Il doit flâner en route, comme à son habitude. Les ordres et les désirs de son roi, en a-t-il cure? Pense-t-il seulement à ramener l'oiseau de feu? S'il rentre bredouille par ma barbe, mon arrêt sera irrévocable. Tu pourras préparer la potence, qu'il soit pendu haut et court. Я удавочку кручу, крепкую переплаваю, на башку бедовую. Я веревочку скручу, я обиду отплачу. Que le diable te tente en tire-bouchon! Regarde! Que la peste t'emporte! Que la malheur te fasse rentrer sous terre pour l'éternité! C'était bien long, simplet, ça. Que nous rapportes-tu? L'oiseau de feu n'est point là, ce me semble. Qu'as-tu à dire? Sire, attendez, attendez un moment encore. Donnez l'ordre de fermer toutes les portes et d'aveugler les fenêtres pour qu'il fasse noir ici comme dans un fou. Garde, hola, faites diligence, vite, fermez les volets, barricadez toutes les portes. Me voilà soudain bien agile. Tiens, voilà une cage juste à ta mesure. Cette fois, tu m'as bien fait rire. Par ma barbe, je me sens de joyeuse humeur. Pour fêter ce jour de liesse, je te nomme grand écuyer à ceinture verte. Mais patience, ça ira bien. Qui rira le dernier? Je crois bien que tu ne te préviendras pas longtemps, vilain gueux. J'y mettrai bon ordre que la peste ne m'étouffe. Passez les plaines, passez les montagnes, passez le gai pays de cocagne, s'étend sous un ciel toujours bleu, un océan merveilleux. Là, sur le sable rose des grèves, dans les seins légers des rêves, là, quand l'étoile s'éteint, là, quand l'aurore pointe, un vif sur l'onde sereine apparaît, portant la princesse lointaine. La princesse chante un chant charmeur, le regard de ses yeux enchante les cœurs.
Elle a le soleil pour frère, le croissant de lune pour père. Cette fois, tu ne m'échapperas pas, coquin, je la tiens, ma vengeance ira bien, qui rira le dernier, je ne te raterai pas. Пусть вода. Царя худоба. Будет наш отец родной, баньки нежится парной, как младенец розовый. Раз, два. Пусть вода. Раз, два. Царя худоба. Parle, que nous veux-tu? Sire, Simplet fait de nouveau jaser les méchantes langues. Il a osé jurer par votre barbe royale qu'il était en son pouvoir de faire d'un mot apparaître en votre palais un trésor plus précieux et plus rare que tout l'or du monde, et que l'oiseau de feu lui-même, il se vante de pouvoir amener ici la princesse de l'océan merveilleux. Approche un peu, Simplet. Sais-tu ce qu'on nous rapporte sur ton compte, hein? Le bruit court que tu te fais fort d'accomplir une nouvelle prouesse. Tu te vantes, dit-on, de nous amener dans notre palais, en dépit de toutes les difficultés, la princesse de l'océan merveilleux. Quelle folie, sire! Ne croyez pas ces calomnies. Jamais, au grand jamais, je n'ai tenu pareil langage. Tu te dédies, tu te ris de mes volontés. Prends garde, Simplet. Je te donne 22 jours. Si d'ici là, tu n'as pas réussi à amener ici même, dans la salle du palais, la princesse de l'océan merveilleux par ma main, par la poste de ton petit, je jure que je te ferai rouer, écarteler, hacher menu, écorcher, pendre au écoute.
pas de nouvelles de Simplet. Il ne ramènera pas la princesse. Croyez-moi, punissez-le comme il le mérite et n'y pensez plus. Si est-il qu'un gueux fasse attendre ainsi son gracieux roi? Que lui saut à ce fanfaron que son roi s'impatiente et soupire. Incomparable princesse, je vous en conjure, soyez désormais la reine de mon royaume. Le regard que vous m'avez accordé a percé mon pauvre cœur pour la vie. Depuis longtemps, pensant à vous, je ne trouve plus le sommeil durant la nuit. Durant le jour, je ne coupe plus le repos. Vous me voyez tremblant dans l'attente de votre réponse. Tout est prêt pour la plus magnifique des noces. Dès demain, si vous y consentez, le mariage sera célébré. Jamais la princesse de l'océan merveilleux ne sera l'épouse de vieux barbon. Vieux comme je suis, je vous encore dis Godelure. Si tu redeviens jeune et beau, je te fais la promesse de t'accorder aussitôt ma main. Vous me demandez l'impossible, merveilleuse princesse. Tout mon amour pour vous ne saurait me rajeunir ainsi. Il te suffit de le vouloir vraiment. Il ne tient qu'à toi d'en avoir le courage. Et tu redeviendras jeune et beau cavalier. Je veux bien t'en donner la recette magique. Écoute bien et retiens mes paroles. Fais dresser 3 grandes chaudières par tes gens sur la place du palais demain à l'aube. Fais remplir la première d'eau glacée, la deuxième d'eau bouillant à gros bouillon sur un feu de bûche et de sarment. Quant à la troisième, qu'elle soit remplie de lait cuisant doucement sur un feu de mort. Si tu veux vraiment ma main, si tu veux redevenir jeune et beau, il te suffira de te baigner dans les 3 chaudières. Dans la chaudière de lait chaud pour commencer, dans la chaudière d'eau bouillante ensuite, et pour finir, dans la chaudière d'eau glacée. Le moyen est simple, et tu peux m'en croire. Il n'en est pas de plus sûr. Essayez donc la recette sur Simplet, si le miracle d'en profiter aussitôt, qu'il plonge le premier. Vous vous tiendrez prêt à en faire autant. Simplet, mon brave serviteur, sois fier. Je t'ai réservé une mission de confiance. Demain matin, sitôt levé le soleil, trouve-toi sur la grande place. Tu y verras 3 chaudières rangées côte à côte. Il faudra que tu prennes un petit peu dans chacune des 3. Dans la chaudière de lait d'abord, dans l'eau bouillante ensuite, et pour finir dans l'eau glacée.
Grand merci de votre confiance, sire. Mais on est bouillante, ce me semble, que les écrevisses et les porcelets. Ne pourrais-je plutôt me baigner 3 fois de suite dans l'eau froide? Cette baignade-là, je l'accepterais volontiers. Par ma barbe, qu'on s'empare de lui, qu'on l'enferme, qu'on l'enseigne. Il tient tête, il raisonne, l'impertinence moque de moi. Tu plonges là dans les 3 chaudières. Baron, tu raisonneras ainsi tout en souffle. Oh, mon gentil petit cheval bossu, adieu. Pardonne-moi si je t'ai jamais offensé. Ma dernière heure est venue. Le roi veut me faire plonger dans l'eau bouillante. Ne pleure pas, Simplet. Crois-tu que je t'abandonnerai dans cette détresse? J'y laisserai plutôt mes 2 bosses. Mais je ne permettrai jamais qu'il t'advienne malheur. Jamais. Écoute-moi bien. Demain, tu n'auras qu'à demander au roi la permission de faire, avant de mourir, des adieux à ton petit cheval bossu. Le roi ne te refusera certainement pas cette faveur. Et je me charge du reste. Ne t'inquiète de rien. Couche-toi et dors le cœur en paix. Simplet, tout est prêt. Il est temps de te déshabiller. Ton bain est juste à point. Nous te permettons de plonger. Sire, dans votre bonté, ne me refusez pas une dernière faveur. Cela ne vous tardera guère. Je n'ai pas eu le temps de faire mes adieux à mon petit cheval bossu. Permettez qu'on l'appelle avant que je fasse le plongeon. Quelles cruelles épreuves! Plus rien ne peut le sauver cette fois. Voyons, Simplet, nous nous impatientons. Décide-toi donc, tu nous fais bien attendre.